Shalom. Dihamu damang dainang nani halongan di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus. Ning masuk mahita tu patang yang ngata ada orang so masuk kita tapahoma martang yang be mahita di bagasan rohata. Amin. Tapuji Tuhata marite ede nomor 14 ayat sada dohot 2. Hite gorni de bata ama dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gorni to di perbadian atau mau pelangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Jehovah jowon nama ahu jala alusakku ma ibana saya donganakku do ibana jupah hagogotan. Paluauku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Saya pamahakopokku do ibana sarimatua. Martua do nahudul di pangodingan ni natumibuli. Jala namian di linggoman ni pargogo na sohatu dosan. Nama dok tu Jehovah. Haporusaku jala pertano batoaku, debataku marhaporusan tuho doau. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami parasi roha na sumurung, debatani hatuan nami. Huingot hamido diaka arion, panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala parbadiai mamikiri sude nati naon nai. Patadahon matuhami dosa nami asa diarsakon roha nami asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni roha nami jala asa hupasaut hami lomo ni roha ni namanobus hami. Asa martua hami marhite siani ro di saleleng nilelengna. Saya patu pamai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amen. Turpuk epistel di pertanyaan ngata di bagasan bornginon. Ima natar surat di buku Sada Musa bidusia ayat 8 sahat rodi ayat 10 pitu. Tajahama marsikat soring jaya na parpudian non rap mahita majahasa. Songonon mah hatani debata. Dungi ninna debata mamadok sinoak. Dohot tu anakna akan narap dohot ibana. Boti mai
Hidama anggo au pahotokku ma padaku Tuhamu rodi penoparmu nasogot. Dohot tunasa na marhosa na mangolu akan narap dohot hamu, akapidong pinahan dohot nasa binatang ni tanoon, akan narap dohot hamu, sian luhut akan naruar sian parau, ro di sude pahapahanan ni tanoon. Pahotokku ma padaku dohot hamu, paboan aso jadi beri pasonon ni aek na sumar nasa namar daging. Huhut paboan naso masa be aek nar sumari mangari pason tanoon. Dungi ninna debatama, omma tadani padan na hubaheni tuhamu, doho tunasa na marhosa na mangolu, akan narap dohot hamu rodi saleleng-leleng na. Hali butongaki na hubaeni di ombun ima tandani padaku dohot tanoon. Ope molohu paro obun tu tanoon, saya taridama halibutongani di obun. Jadi ingotokku ma padan na hubaeni tuhamu dohot tunasa na marhosa na mangolu. Rodi sude namar daging paboa na sopa masok kube aek na sumari mangari pason nasa mardaging. Sai bahenok kudo halibutongani tu obun, asa hubereng ibana marningot padan saleleng-lelengna, binahen ni debata tunasa na marhosa na mangolu, tunasa na mardaging na ditanoon raphita. Dungi nina debatama tu sinoa, omma tadani padan na hupahot tunasa na mardaging na ditanoon. Ido sahat ni hatani debata, martuado na tumangihon hatani debata, nasa nolpayopsa. Amen. Asinirohama dihamudo dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita hatan itu hata ujahan jamita di pertanyaan borginon tersurat ma di sada Petrus pidutolu ayat 10 rodi ayat 22. Hujahama dihita songonoma didok disi. Aidohot do Kristus mate sahali alani akadosa. Natigori humokop akapargedu asa ditogihon hita turebata. Na terbunuh do ia dagingna alai dipangolu do
anggo toddina. Di bagasan toddi ido ibana lao marjamita tu aka toddi na di bagasan hurungani aka naso mangului na julu. Di namay maima labas ni roha ni debata uju diaka ari ni sinowak. Dina pinaulina parau nagabi haluan ni naotiki ima na walu halak marhite-hite aiki. Ido tudusan ni padidioni na paluahon hamu nuaing. Dada songon nama bolokon narotak sian pamatang alai na tapangido do disi tu debata panggora ni roha naso olo manol solibe hinorhon ni haheon ni Jesus Kristus. Disiamun ni debatando ibana dunglao tu banua gijang gawe maruduk do tu ibana akka suru-suruan akka gonggoman dohot akka hagogoon ora nido sahne turpukta kadongan nani haulongan nitu hatta turpukta di bagasan bornginon ima namasa di pakobasion ni apostel Petrus di beberapa maneng napiga inganan boido tajaha dia ke acara naung dibagiot tu hita melalui media sosial tu huria dia mai huria Pontus Kapadokia Asia na Mehmet dohot Bitinia ninda jala di hati hai torok ni nasida di ngarani dang pola gudang manengotik do nasida di pertubu pe di perpemilio pe otik do nasida jala kahurion huria nani haliangan ni si pelibegu huria nani haliangan ni naso porsea dope tu debata. Jadi molata bereng di si bohado kehidupan nasida, bohado pernguluan nasida, dinamasa dinasida ima pangelilian, pangorayon, dohot pangabation. Jadi totuna nasida arong do kekhawatiran, keterancaman di hosana, di pasarianna, do di pernguluanna, ala niaha, ala saotik do nasida, jalana masuguhon debatado nahumaliangna. Jadi tak alami doi nang di huriat tahun. Di tahun sedia do hita naung apuna IMB nang membangun sopogurang di siamun negeri jaton nari orai halak ya bati halak ada iboto hita halak roron marhua tu sono mabayan akka bangunan-bangunan dihalahin rohana muse halak Kristen ngalak roh halak Kristen muse. Jadi arong do ketergangguan sahat tu partikianon. Jadi tabangun waeng disapingonkan konsistori ngai mulai panitia tong do adong roha warunai roro non waeng tetanggaon roro naeng andon sekitaron na somadada Jesus dope na somadada Tuhani dope arong do kekhawatiran ni panitia nang hita pe ati ro halai hubereng dang ro ngarok pola naro siang gia ma
nunga salpu biak kana jului naso denggani diuda akka nahumaliang ta. Jadi songoni ma pernguluan ni hala Kristen di hati ha apostol Petrus. Songon nata adopi saotik naking, saotik dope nata adopi sian nasida. Alai ala olo dope anggo di masa nasida ikon aguan hosa di pamate. Boido tong tado pinon dia kapar karejuatta halak bata isarana dangi bae be margani gelengna asa buaya mang asa murah sugo mengaluli karejo unangi boto na halak batak inna harong dui ala kekhawatiran mulai baen marganai susah nanti mengalului perkerejuan maneng susah non masuk pegawai negeri apalagi mah di lingkungan ni naso halak hita na rohana. Jadi akai mah kekhawatiran molo ibana minoritas otik di tonga-tonga ni nahumaliang na. Di tonga-tonga ni perkerejuat tapi songoni do seta paulului mah akka naso saugamoy do hita. Asa buah asa aman posisi taulu do songoni asa nyaman kedudukan toe mai paulului mak duk masih ipasobu rupani olului masa ima tantangan zaman sonari di halak Kristen buhado hita asa mangulu di bagasan Kristus nangpe ikon masa di hita pangalilion pangabation do akka namasa di tonga-tonga ni hasianganon naso makalomohon Tuhani ima Yesus Kristus dipalelelele marukil baru muse dipaporsuk-porsuk jadi disengaja asa porsuk dan narong keuntungan nasiani alai dipaporsuk-porsuk dipasiok-siok inda halak bata dipasiok-siok disengaja asamar siok-siok jadi so manuk may mulai dokom marsiok-siok jadi mulungai sengaja berarti ada keinginan supaya orang itu tersiksa dan adong pola keuntungan di mana adong nokan ala na salah kalah saingi mana di pertiga-tigaan dia kaulaun gawe merlubay mana muse belajar ibana muse gawe dalu hita anggoy dak pola bay dinggadui ba komersiajar mahita muse asa tabba alai on ala dibereng lemah ipasiok-siok lihat jotik dungi takut pemuse ipai longel-long atar songoni ma molo dana so nai lihat jotik ola ni bukas makuda nai itarikon baru ya lakom se terus songoni ma jadi pas sikor-sikor ngulu ni halak Kristen di hatiha apostol Petruson di nama kubasi naking di beberapa inganan baru muse marutang hosa nang perang marsala nang awak salana ibu antu paruhuman gabe dihumi mana marsala bahkan dang holat dihurum alai gabe hosana do mago jadi memang kejam do pernguluan ni halak Kristen di tonga-tonga ni luati di hati hai di lingkungan ni si pelibegu naking di sima di paingot buhado no aing tutu di paingot apostol Petrus asa unang adong sian nasida gabe merdua rupa dihuto Yesus dihuto Moses bilibegu ama nani pairona sia trupuk taon unang adong merdua buhi dihuton
hasipele beguon na soporsea tu deba tu hatai dihutum se Tuhan Yesus. Jadi ikut takas do ibana halak Kristen. Imana yang dohoronna di bagasa trupuk tahun. Unang maya-maya. Unang simareme-eme ina Yesus kan. Simareme-eme pura-pura menjadi Kristen. Jadi alaba ala diinganani ong dosongoni halak Kristen. KTP na Kristen. Mergereja, beribadah, pertangyangan. Alai praktek ningoluna sehari-hari siarong dope tu si pilibegu. Awam manaso diingiton ni Tuhan Yesus Kristus jala dipaingot Apostol Petrus. Asambulus hapor siota tu Yesus. Ninna tuhuria na piga-piga na kingi inganan nai. Asa unang merdua roha marhapor siau. Asa bulus ibana ditiup hapor siau na ima holan Yesus Kristus. Unang belawat tong ala lingkungan na arong si Pilibigu lawi mana tu si. Aung isi mamele satokin lao tu si. Songonido di tahun 2000 tugijang masa di Samosir ima dibain Huria Katolik alai Samosir kan Huria Katolik Belga. Jadi nama satiki hasusaun di Danau Toba surut mati ikan banyak baru arung madabu kapal. Gabe Roma ditiki tanggal 25 Natal. Roma ulaun ni perkotuli isa mahorbo di lingkungan ni garejai alai di dokoma ini darah Kristus. Karena udah salah. Darah ni horboi hidokon darah Kristus. Roma HKBP gudang musi per HKBP rotusi upesta itiki eba ma pesta panguraso ninna unang masa bese songono ninna. Jadi sehat horbo yang kak ma mudernai halilikon ini adalah darah Kristus penelamat kita inna. Kan nggak salah. Muderni horbo di nahala HKBP ma tormarlawan ma HKBP siani. Ima na dualisme pemikirio. Taringot tu hapor siau. Dualisme mana yang merdua pikiran. Taringot tu nama kaporsiai Kristus. Kasosongonima mungkin naneng dipaingot sian huriata doho hita sudi halak Kristenon. Unang tagabung-gabung be ima hasipeleg beguon dohot ha Kristenon. Unang tagabung-gabung be hasi pelebeguoni dohot ha Kristeno. Ang dosongoni. Dang marnay buwan geleng na terdidi. Alawa pamikiron na molo terdidi geleng na dang iulo siopung na marsahi-sahitan nonin na. Akhirnya dang ibuat terdidi sampai marumur tibumur na. Sampai jolo remaja manang na jolo dewasa. Alaso yulo siopung na anong gawe marsait-sait molodang yulo siopung na pas terdiri ina. Ay ini hapor siaon haliluon. Naso di halomon Tuhani. Kasosongoni ma na di gitol ni trupuk tahun sian hita di zaman saunarion. Sarna marsahit tita batu-batuhon ala nasolawi daura di hari-hari mamate lao ziarah tu kuburan ni opuku gabi sona batu-batuhon nang ina ai hapor siaw na hari haliluon do sisongoni. Jadi dang diingeton trupuk tahun
nang Tuhan ta Yesus Kristus pernguluan sisongoni hasi pelebeguon haporsiaon na makaporsiai dope ima hahulumon porsia matu Tuhan Yesus melola pe ibana ziarah, dia hanya mengingat kebaikannya, pernguluannya di hati harapak dope ima dibina di bagasang ngoluna hola nido dan ngarong nasi suatu ngarong nasi iko narong ibuas sokonon nasiring ni pasahati ete di bagasan jamita aladang ibuan gabe sokon namar sahid adau nang gabe sokoni haforsiaon ni halak Kristen apalagi mamolo adong sahid noang dihita nasobui do pemalum sotung tapi kiri alane songonon alane songonon doh bai tunaturas huna julu gabe songonon maraun tidak unang gabe songoni pamikirion alana porsia hita tutuhani ini terjadi untuk supaya saya semakin tegar di dalam Tuhan mulu mas sampai pergumulan di bagasang ngulukon iko pakyok kudai gabe dalam mengucap syukur tutuhani memberi semangat kembali asa mangulu di bagasan alas neroha. Jadi turpuk tahun paingot tosoni unang be adong nomor 2 pamikirio. Taringot tu haporsiaon tu Yesus. Molo masai di paingot turpuk tahun mahita di dokma di dok apostol Petrus ai doho do Kristus mati sehali. Jadi tidak akan mungkin Yesus Kristus mati 2 kali untuk dosa kita. Kalau sehari do ibana mate tu mobus dosa ta. Alani dang be tamahita mangulahod dosa. Ala haroro ni Kristus anon padualion dang lao manobus dosa be. Alai laho mangalap aka namar haporsiaon tu ibana. Dang manobus dosa be. Mangalap nama. Menjemput kembali. Hima aka naong marhaporsiaon dohot ibana. Jadi dang mangulu behita mulak be tu sinaking tu hahulomoni tu hageduhoni tu hadosaoni. Jala di bagasa trupukta di paingok muse. Bohado ngolu ni aka nang mate sebelum Kristus. Trupuk tahun di paingok di bagasan todi ido lao marjamita tu aka todi na di bagasan hurungani. Artinya Tuhan Yesus ditiki na mate tua tu banotoru di sima mana mabaritahon berita haluaon tu aka nang moding na jolo. Na terhurung ala ni pangalahona na soporsiai. Termasuk mai naking dipaingot di masa ni senoak gudang namate alai dibaritahan dosi barita nauli jala dipaingot muse di masa ni senoaki ahana terjadi ima laho pai baruhon pertibion hola nualu do naking na selamat alai sude mate aha tujuanna asa ibaru pertibio jala sagobara doi dohot padidion nabadia di zamanta saunari ima molo terdiri hita tu bagasang goar ni ama anak doktor di porbadia pai baruhon dirita taju asa todi ni dabata mian dihita jala ibaru hita di bagasan ibana ido lapatan ni na terdiri tu bagasang goarne Tuhani samping ni dia dimasukkan ke dalam kerajaan Allah melalui gerejanya. Ima nabi rengota sian turpuk tahun adong naking napaingoton taringot tu padidion nabadia paubahon roha gabe marhanguluan nai baru. Jadi hita saunari ngolu nai baru alanu nga terdiri.
Dang mula behita muse tu sinaking ima ulau ni hasipele beguoni. Jadi molo adong praktek hasipele beguon di bagasta, di keluarga ta, di margata, doh dia kainganan na humaliang ta. So tung doh kita merlauk tu si. Ala niaha ala sahali do Jesus ro manesa dosa ni aka jolma. So tung be mula hita madabu tuhasi pele buguon. Imana ni dok ni Apostol Petrus tu beberapa maneng ganuk naking huria nani guritonna turpukon. Nang pe dihaliangi si pele begu hamu, so tung doh be hamu mameli begu, so tung doh be hamu mempraktekkon hab si pele beguon, so tung doh hamu masuk tu bagasani, asa nyaman hamu di tonga-tonga ni ngolumuna unang. Alay molo di huton hamui, ihuton hamu ma, tinggal hun hamu sapala Tuhani. So na ido ni si Joshua. Pilih tamu, isedo naing huton muna. Debatado maneng debata sileban. Iya lusibana ngase guda ngon ta jahod di jabu tabi maneng di jabu ni halak mulumar tamu hita idok mai kan. Idok kon alayang kau do ngaku sajabu Jehovah do uluan nami. Jadi bagasa turpuk taupe songoni. Pilih mana yang hapor siau. Pilih dia do nanaing tahangoluhon. Unang merdua-dua. Molo dua pe tidak akan selamat kita. Pilih ma holan Yesus do si hapor siaon. Molo tumpe ala dihaliangi si pelebigu huria na nihobasan ni Apostol Petrus on. Molo tumpe ala ni hapor siaon tu Yesus. Gabero pengalilian. Gabero parukilon. Gabero akka parmaraan. Tu bagasan ngoluta. Tuhani do nama dongane hita. Molotung pemate hita alane totuna dapotan hanguluan dui maneng dapotan bagian dui di harajaun ni debata di harajaun ni Tuhani alai molo di habengeton maka porsiai alani do naking idokot di ayat 22 di siamun ni debataro ibana dung lao tuba dua gijang. Itu artinya paingoton hita, paingoton huriana adong di turpuk taon, nani guriton ni Apostol Petrus turpuk taon, paingoton na sida asabwa nungalau Yesus tu banua gijang hudul di siamon ni debata, ima hanguluan na salileng nilileng nai, para dehon inganan tuakana persea, tuhita na persea nang pemangulu di haporsukon di pertibion itiok mahaporsion na tu Yesus hi ima naking suru-suru ape maruduk tu ibana akka gonggoman pe dohot hagogon maruduk tu ibana. Jadi pos marohata di Tuhanta Yesus Kristus tatiop haporsiotai sebesar mana sabalgadia pe pergumulatan waingon terus mahita porsea di Tuhani. Unang merdua roha, unang merdua haporsiaon, unang idok Kristen, hape seiblah hodope hasipele beguon, maneng praktek na soporsea tu Tuhani. Di pabulus mah, Yesus do haposaku, Yesus do sipalua di bagasan ngoluku. Alani ima di turpuk taon di paingot jala ido badan ni depata dihita dohot huasona huaso na pinasaha ni debata roi pana sian banua gijang tumobus hita asa malua hita ido badanna jala ido huasona jala ido sitiopota sihaporsiauta di nguluta satu tikion. Amin. Martangiang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami
na marhabangsa di Banua Gijang, mau lihat Tuhan didengkan di basam, na usahat Tuhabi hatam, na badiai paingoton hami, asa bulus, tugu hapor siaw nami tuho. Molo tung mubereng hami pe di Purtibion, marhasonangan akka si pilibigu, marhasonangan akka na mangula hazahaton, marlas ni roha berengon akka na mangula ima kekerasan di tonga-tonga ni ngulu, manang namian na sida di akka panakon, alai marhite-hite hatam di bagasatikion, dang disi las ni rohani halak Kristen di ima namian nama kaporsiaiho marlas ni roha mai ala naung tinobusmo hami sian haholomoni jalamian hami di hati uron. Tuan Jehovah di bata sapala naung diaiko hami gebe akka yanakomu jala ula-ulam pakke mahami wasoi hami marhite-hite todim asa unang be hula hami ulaon ni sibolis, ulaon ni hasi pelebeguon, ulaon ni akka na makalomohon hahulomon, mulutumpe dihaliangi hahulomoni hami, alai anggo hami toktong do mian di hatiuron nasian hoi. Tuan Jehovah di bata amanami lam tabay marihami bisuk habis taron terlumobi male Tuhan pangiringommu di tonga-tonga ni ngolunami marhite-hite todim nabadiai. Tuan Jehovah di bata amanami namarningot do hami di borngin na hulomon gudang dope ruas ni huriam naso makarikoton ima persauran di partangyangan di huriamon hape holan satokid do hami nian marsaur di bagas corob alai dang boiro na sida tuhoma Tuhan pasata misaluhunna ruas ni huriam anggian todimi mangula diganup ruas ni huriami ditangihon nasida suaharane toddi nasian hoi hasabui nasida mangalakahod dagingna mian tu bagas corobon mulutung pe di huton marhite-hite la streaming Tuhan narapak do hami di parsauran na badion jalabui hami rapak masih tangyangan. Tuan Jehovah di bata amanami marningot tami di masa ni pandemi noaingon huho pasat tami Tuhan hami namarhapor siaw tuho tungiring-iring malakkanami jamot temma nang hahipason nami asanggia le Tuhan toktong hami marhahipason poi hami Tuhan saya rapak marhite-hite persauran nabadia di huriam di keluarga nami di hutan nami do lan akka ulaun nami namaragami. Tuan Jehovah di bata amanami khususna hubungan hami di tangyang nami himale Tuhan ruas ni huriam amanami napasomi situa ceha purba asaleo mahamalumon leo mapanuguroguon nang leo matuk keluarga ima hasabaron nang di ruas ni huriam naposom situa pasaribu dot abang situa pakpahan o pasata mi Tuhan di sihatuau nasida asa setoktong nasida komos maniop haporsiaon natuho jala gomos nasida toktong martangiang maradopon ho leoma dinasida ima aga pendaraman nauli nadingkan
marhite-hite yanakon na sida. Tuhan jauh bade bata amanami marningot tami di inanami purusi lain nasahat tu bartikyanon say tong rope na sida di identifikasi terhindap virus COVID-19. Laili Tuhan dang apala di pakalalahon na sida mangiru hami Tuhan doho tung pamalum ma ina nami dohot ruas ni huriam ala inang horu turnip na dipersahiton wae asa homa na mangaramoti ngolu ni ina nami di sihatuona. Tuhan jauh pada bata amanami mananginangi mahosian habang sami pasu-pasu mahami na pungon mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Jehovah debata na maringanan di manua ginjang di baga sambornginon ali Tuhan rodo hami tua depanmu imana lo mamuji mapasanga guarmu dabadiai ali Tuhan doho manangi hatam dabadiai ai wotu hami do ali Tuhan Ulan asi doho koleng nurham datuk teng namo dugu hami Tuhan roh hami sian inganan nami ganup sahatu huriaun imana mandohoti pertanyangan ali Tuhan do Tuhan naman dongani hami asi doho koleng nur hami datuk teng nama dongani hami bui hami sahatu ingananon ali Tuhan tok tong do di sinario hami Tuhan dohot kolong nur hami sigano pari ali Tuhan tuk-tuki maroha do pikiran nami aso toktong hami mandok meliati di ho ale Tuhan toktong hami mandok meliati di asi do kolong mirham na ijalo hami di bagasang ulu nami gudang do kapas-pasum ale Tuhan di pasahato tu hami gadu ajari hami toktong hami mandok meliati godang dia kapas-pasumi ale Tuhan nang hatam nang hami begi atu Tuhan nakinani na di pasahat ni naposomi ale Tuhan buhay ma roha do pikiran nami as terjalu hami hatami ale Tuhan asabui hami ale Tuhan marsada hapor siau tuho unang gabi mardua hapor siau kami Tuhan holakodo hapurusan nami hodo ale Tuhan na menyelamatkan ngulu nami atong pahot maroha do pikiran nami ale Tuhan asa totong marhapos ya tuho hami totong hami de Tuhan nalau mardalan di dalam munatiguri unang hami gebe mardua hapos ya ale Tuhan alai totong ma Tuhan ingot kami Tuhan asa totong hami marningo denggan dohot asinir hami totong hami mardalan di dalam munatiguri ale Tuhan debat amanami ale Tuhan debatan marhaposan tuho do hami ale Tuhan akasituan nami na di bagasa parsahiton ale Tuhan o matuktong nampak pamulukon sahi na adong di pamatang ni situan nami asabuhi hami marpung di bagasa huriaon ale Tuhan lau mamuji mapasang guarmu dabadiai dohot akaruas mupi ale Tuhan natongon di bagasa parsahiton
Ho matatang ng pamalupon akasahin na dong di pamatang nasida ali Tuhan. Asubuhi hamirap mamuji mapasangap ho ali Tuhan di bagas joromon. Nagpe ali Tuhan kami buwan do di bagas tenyang namin. Ima namasa di zaman sandarion ali Tuhan. Ima kopi 19. Tung mangingona do ali Tuhan tu panguluan namin. Tuaka ulaw namin, karijo namin. Do tuaka keluarga namin ali Tuhan. Alay marpus ni roh hadu hami ali Tuhan. Toktong do ramotomu hami. Di namandalani ngulu nami hami ali Tuhan. Nama sa ditikyon ali Tuhan. Dungani mahami. Lema kabi habis gon hami ali Tuhan. Asubuhi hami marbisok ali Tuhan. Di panguluan nami yon. Lau manguduti ngulu nami segano kali. Hami buwan dapat di bagas tengang nami ali Tuhan. Akay anak kon nami. Siyan nabalga sa hatu nageleng ali Tuhan. Ho mama toktong na mga ramuti anak ko namiyon ali Tuhan. Naholak siya kami ali Tuhan. Ho matoktong na mga ramuti na sida. Dungani man na sida ali Tuhan. Ganjang do tangamu da badiay na law manunggunogo anak ko namiyon ali Tuhan. Unang manimbir siya dalam hindatigori ali Tuhan. Gomos kami marundu ni roh hatu adopanmu ali Tuhan. Di zaman senaryon kami botak kah nama sa Tuhan. Daktu kami lu Tuhan sebagai orang tua lau mendidik anak nami. Alai nomor pas ni roh tuh kami ali Tuhan. Ho matuk tung na mengaramoti anak nami saluhu nali Tuhan unang manimin nasi desian dalami. Aso tong nasi na marha porsiaw tuh ali Tuhan. Saliling diguluna ditanda nasi dah holong dohot asin rohami ali Tuhan. Nang anak nami ali Tuhan noktuk umur. Nalaho mangalului serukat mitondi. Saya patudung ali Tuhan sirokat ni ton din hasal porsiara dohot anak kon namion asoboy na sila mandalani rumah tangga ni na sila ali Tuhan lau mabuji mapasang guar munda badiai tarpuji ma guar munda badiai ali Tuhan kami buat pe ali Tuhan di bagasat tangyang nami iman negara namion le ama ali Tuhan keamanan dot habisuan di negara namion sian perginjak satu pertoru aso aman negara namion ali Tuhan melutung tutu aman negara namion kami pe akar ruas na ali Tuhan ruasmu nama muji mapasang guarmu ali Tuhan tektong kami di bagasan keamanan ali Tuhan aman kami jala pos rahanami ali Tuhan na tektong doton dim tondo perbadia mendongani kami bu kami ali Tuhan aman dalau mamuji mapasang guarmu de badiai Tuhan kami buan de pe di bagasan yang nami akal lingkungan nami manang di dia pihami maringan ali Tuhan. Ho matuktong na mga ramuti hami, mga ramuti akka tetangga nami ali Tuhan. Di bagasan hadameon boy hami mardami sonang atuara do tetangga nami. Boy hami ali Tuhan rap analau mandalani nguluon ali Tuhan di bagasan hadameon do tetangga nami di dia pihami maringan ali Tuhan. Tuhan debata aman nami. Kami buan do di bagasat tengang nami ali Tuhan ima ruas ni huriamon ali Tuhan say ho mana mandongan ni ruas ni huriamon akan nasoboyro ali Tuhan di bagasam boringinon dohot na mengikuti live streaming pali Tuhan ho mana mandongan ni nasida ali Tuhan tuktuk ima rohado pikiran nasida asat tong nasida mahaporusat tuho ali Tuhan tuktong nasida mambegi hatam na badiai ali Tuhan boy nasida ali Tuhan nalau bagi hatami di bagasan ngolun ali Tuhan ali holak katami do ali Tuhan si dalanon nami naboy menyelamat kok kami ali Tuhan di ujung ngolun nami ali Tuhan Tuhan debata aman nami di nanang mulak pihami sian bagas joromon ali Tuhan saya ramuti mahami di perdalanan nami saya homa tuktong na manubunugo kami ali Tuhan boy hami pajupang dohot akka keluarga nami nahai hehano holongan ni rohan nami ali Tuhan boy marsonak suari borbo kami ali Tuhan Tuhan debata aman nami pasahat kami do sude akka parngulmi to ningulu nami tu adopan ali Tuhan pasupas masudia kaulau nami ali Tuhan di dia pehami mangula ali Tuhan toktong ali Tuhan pasupasumin ayan dahok kami dengan dahot asinur kami matoktong ali Tuhan boy hay mangula di bagasan rason ali Tuhan boy ali Tuhan di bek kami mamuji mapasang guar muda badiai Tuhan debata amanami namaringane di manua ginjang tungkudang do ali Tuhan pergumulan nami ganuk nasubuy ali Tuhan
Kami utarahon sada persada pergumulan nami ya Tuhan. Di pergumulan ni sude pergumulan ngulu namion. Tuho duhu pasahatami ale Tuhan Jehovah. Debata na maringanan di banua ginjang. Tuho ma saluhuna ruas ni huriamon ale Tuhan. Ho ma masuk saluhuna. Tuhan, gorek si tutudak ka dosa doho pangalison nami. Jumaluse sama tutu dosa doho pangalison nami. Unangi mga bati pasum-pasum na nagsipasato muda pe Tuhan mi ale Tuhan. Asa tama mi hawaran di pasum-pasum. Marunduk ni roha mi to depan mo ale Tuhan. Asa toktom yan ho na mamasum-masum hami di parngulun nami on. Mulai te gorang madi di pasah roha nami tuho amang nabasa. Mari te gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus martengyang hami tuho. Amin. Martangyang mahita datan nami dope ali Tuhan pasahaton ha mauliation ni rohanami tuho di bagasan bornginon huhilalaha mi ali Tuhan dinggan ni basam di hami saluhutna siantikin asalpu sahat tu bornginon dilehoko di hami hahipason duhut gugu nang tiki lao mamuji dohot pasangapon guarmu marhite-hite pertangyangan nami di bagasan bornginon. Mauliate madiho Tuhan nunga dipatolhas naposom hatam di tonga-tonga ni pertangyangan nami di bagas joromon songoni nang tuak kadongan nami nama dohoti pertangyangan non melalui live streaming. Pos dorohanami ali Tuhan di pasu-pasu dodo hami ganup na tumangihon hatami asa terbaik kami ali Tuhan mabayan hatami gabe sulu-sulu nami dinahulom uju mangalak kahami madalani ari-ari naung pinaradim di hami saluhutna Tuhan huhamole tehon rohanami doali Tuhan di bagasan bornginon di sude asi dohot holong ni roham diaka yanakon ni huriam na toktong di ramotiho na di bagasan persikolaan na tape nasida li Tuhan ikon maddohoti persiajaranna melalui live streaming alai toktong doali Tuhan marhite-hite toddim toddi purbadiai dilehoko bisuk dinasida mauliate rohanami nang dihoali Tuhan diak kapangajari saluhutna natapi ali Tuhan ikon para dion nasida diri nasida melalui live alai dipargugui ho jala diparbisuki hodo akka pangajari saluhutna
Mauliate marohanami di honang di bornginon ali Tuhan ala hubotohami gudang akka pasum-pasum tuakayanakon ni huriam naung menyelesaikan akka persikolahan na huhud di pasu-pasu hoko akka perkarejuan na hinasiholan ni rohana na lelengon nang di bornginon ali Tuhan huhamolete kami do tuho ima akka yanakon ni huriam naung dapotan akka rokap ni toddina nunga marbagas mardongan sari penasida alai toktong do pemakirim di pasu-pasum ali Tuhan akka parianak konon alania li Tuhan sai lehon mai ditikina hobar tulomo ni roham Tuhan nang di bagasan bornginon dihamole tehon rohana mido sakap ni huriam nanaeng makembangkan bangunan ni bagas joromona li Tuhan lau mabahen konsistori ipe ali Tuhan pasu-pasum doi ali Tuhan tu huriamon natape macai leleng perjalanan ni rencanai alai dilehoko matikina lehet di obasona li Tuhan alani pasu-pasu ma akka nama kerejoi nama mikiri suang songoni ali Tuhan pasu-pasu ma asaboi sikop boy bangunani selesai hobar tulomoni roham gabe tau hasanga pun mai jala lasni roha dihami saluhutna nang gabe papatar hon balgani huasom marhite-hite saluhut nai tu akka nahumalia kami di lingkunganon Tuhan di bagasan bornginon hubuak kami di tangyang nami sude akka sihol ni rohani ruasmu di hahipason di parianak konon suang songoni nang di akka saluhut narikoti hubotohami doali Tuhan gudang do dampak ni COVID-10 siaon di ae akka ruas ni huria manang di dia penasida ali Tuhan alai hubotohami dang loasomu akkana makirim di bagasan hapor siaot tuho luangan dang dapotan akka narikoti alania li Tuhan mangido mahami di bagasan bornginon sai manatap bahosian parasian ni rohamia li Tuhan lehonomu ma akana pinarsita ni ruasmu manang di dia pedisadok liat portibion ali Tuhan hahipason nang akka narikoti Tuhan hubuak kami di tangyang nami bornginon sude akka parhalado ni huriam disadok liat portibion say homa li Tuhan na mga lehon gugu hahipason ng bisuk laho padalaton akka tugas na hobar tu ulaw na hobar tu lomo ni roham nang akka uluan ni huria piali Tuhan manang di dia penasida ho matoktong na mga lehon pasu-pasu tu saluhut akka uluan ni huria asa toktong ali Tuhan marhahipason nasida margogo jala pasikopomu akan narikoti di tonga-tonga ni parnguluan nasida Tuhan hubotohami ali Tuhan jol managali dohami huhut marlau dosa alayasi maroham dihami saluhut na ali Tuhan say lehon ma dihami hasesaan ni dosa hobar tulomo ni roham Tuhan say sesama dosa nami nagudangi marhite-hite panguloyon nami manguloy ho di bagasan panggulmit ni ngulu nami matangi yang ele-ele nami Tuhan nah sobahok kami tuho di bagasan bornginon marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Tuhan, ipapita Tuhan, unanggamu roh Haruna, dipanduni dibatang, pasatona pagbaga, pasohami dibatang, asauna pihatan, dimanhalamoni, Bereng Yesus Tuhanmu, berniati nanai, unanggamu rohamuna, dipanduni dibatang, pasatona pagbaga, pasohami dibatang. Tatangya koma piliata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Hali debata amanami na dibandua gijang. Hodo haroroan ni salut siliholeho na dinggan. Donasa ulibasa na maliutus. Upasat tami masinalahom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uwa na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa perhasiang hami pilihanon. Pati bulhon harajamu itongatongan ni huriam. Doho di portibion. Buai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam terdahami gudang ni siliau-liau metu hami. Asalam girgir hami madok moliante tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rab hita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang. Sai pinorbadia magwarmu. Seroma harajaumu. Sesaut malam roham di botongon sono banua gijang. Leo matuhami serohang ulua siapari. Sesa madusa nami sompanesa nami. Di dosa diungan namar dosa tuhami. Unang hami tugio tu pangujunan. Olua mahami siap pamago. Aihona puna harap. Do tagugun. Rodi hasangapon sa liling-liling na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Do tolong ni rohani debata amata. Do parsauran ni tod di perbadia ma. Na mga ramoti. Dohot na mamaso-maso hamu sa luhut na. Oras madihita.